มือขวาคุณพ่อให้มา มือซ้ายคุณแม่ให้มา มาประกบกัน เป็นดอกบัววันทาพระผู้มีพระภาคเจ้า Iminā sakkārena Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. Saṅghaṃ abhipūjayāmi. ข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมบูชาโดยยิ่ง ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระธรรมเจ้า และพระสงฆ์เจ้า ด้วยเครื่องสักการะนี้ เปิดพระคัมภีร์คำบูชาพระรัตนตรัย Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte to, amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ tisaraṇagamanapāṭhaṃ bhaṇāma se. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. โดยวันนี้เป็นวันธรรมสวนะหรือวันพระ ขอเราท่านทั้งหลายได้สวดเอาศีลทั้งห้าประการ Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhā samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ.